Batuk merupakan salah satu penyakit yang paling umum dan paling sering menyerang siapa saja, apalagi setelah Lebaran, di mana makanan manis menjadi santapan utama. Untuk menghilangkan batuk, banyak cara yang bisa dilakukan. Namun mengobati batuk secara alami lebih disarankan, karena lebih aman tanpa efek samping pada kesehatan, juga tidak perlu biaya mahal. Sudah bukan rahasia lagi bahwa jeruk nipis memiliki khasiat tersendiri dalam menyingkirkan batuk berdahak. Batuk berdahak terjadi karena ada peradangan pada lapisan lender di saluran pernafasan. Namun ada beberapa pula batuk berdahak yang disebabkan oleh bakteri atau virus seperti tuberkulosa, influenza, dan campak. Untuk mengobati batuk berdahak, jeruk nipis bisa digunakan dengan mencampurkan beberapa air perasannya dengan sesendok kecap manis. Jahe mengandung zat antibakteri yang baik bagi tubuh. Selain bisa menghangatkan tubuh, jahe juga bisa mengobati batuk berdahak. Bagi yang sedang menderita batuk berdahak, sangat dianjurkan untuk mengonsumsi sari jahe atau lebih dikenal dengan wedang jahe setidaknya 1 kali sehari. Dalam mengobati batuk, kencur sangat manjur apabila dipadukan dengan jahe. Caranya, siapkan jahe dan kencur secukupnya, parut keduanya hingga halus, lalu campurkan hingga merata. Rebus campuran kencur dan jahe tersebut pada segelas air mendidih, saring, buang ampasnya, dan minum hasil rebusan tadi selagi hangat setidaknya 2 kali sehari. Batuk berdahak ternyata tak hanya bisa diobati dengan obat-obatan yang diproduksi oleh pabrik, namun bisa juga diobati dengan bahan-bahan tradisional. Salah satunya dengan daun sirih. Daun sirih dapat disajikan sebagai minuman hangat. Rasanya sangat asam dan sering digunakan sebagai salah satu bahan utama sayur asam, atau kadang diolah menjadi manisan belimbing wuluh. Namun meskipun rasanya sangat asam, belimbing wuluh juga ampuh mengobati batuk. Kunyit telah dikenal sejak lama sebagai tanaman rimpang yang kaya akan kandungan antibiotik. Kandungan tersebut mampu mengatasi peradangan saluran pernafasan yang mengakibatkan batuk kering.